Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Арапуҫ ялӗнче йӑлана кӗнӗ республика шайӗнчи ӑмӑрту иртрӗ. Ҫӑмӑл атлетсем тӗнче класлӑ спорт маҫтӑрӗн Александра Деверинскайӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Маркиданов ячӗпе хисепленекен йӗлтӗр базине Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчен, Патӑрьел, Шӑмӑршӑ, Вӑрмар, Комсомольски районӗсенчен спортсменсем пуҫтарӑннӑ. Пӗтӗмпе 300 алла яхӑн ҫын. Пӗрремӗш старта 13 ҫула ҫитмен шкул ачисем тухрӗҫ, вӗсем 500 метра парӑнтарчӗҫ. Ку ушкӑнра Патӑрьелсем мала тухрӗҫ. Спортсменсем ӳсӗмне кура 500 пин тата 3000 ҫухрӑмлӑ дистанцире тупӑшрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсемпе тата сумлӑ парнесемпе чысларӗҫ. Йӑлана кӗнӗ ӑмӑртӑва районта кашни кӗркунне ирттереҫҫӗ. Александра Деверинская ку тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ. Тӑван республика ятне вӑл ҫӗршыв тата тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче ҫӳллӗ шая ҫӗкленӗ. Вӑл пӗтӗм тӗнчери универсиада чемпионӗ, тӗнче кубокӗн кӗмӗл призерӗ, хӑвӑрт утас енӗпе виҫӗ хут тӗнче рекордне ҫӗнетнӗ. Паллӑ спортсмен халь ытларах ҫынна спорта явӑҫтарас тесе тӑрӑшать. Кашни ҫул шкул ачисенчен пуҫласа ветерансем таранах старта тухни савӑнтарать ӑна.